Ya kalau anak-anak kuliah lagi nggak pada liburan ya entah satu dua ada. Biasanya mereka minta diketikin apa sih, Bu? Ya paling kartu bimbingan, ngisi-ngisi belangko surat, belangko SSE ataupun kwitansi. Ini yang pakai itu lah, pakai garis-garis ataupun kolom-kolom kotak-kotak lebih cepat diketik manual kali mas. Lagian kebanyakan kan pakai tembusan kan, rangkap 4, 5. Kalau pakai ini kan sekali ketik